Molweni namhlanje nyanga entsha October, inyanga ye-Breast Cancer Awareness Month. Today ndidecide into yoba mandize nakuni ndizonibonisa uba ungayenza njani na i-breast examination ekhaya. So i-breast examination uyenza nyanga nenyanga. Ukhangela ntoni? Ukhangela anything abnormal, which is into engaqhelekanga ebeleni lakho, amadlala obubomvu, ukumfica kweengono zakho, ubunzima bebele, ukudumba kwebele, zonke ezo nto. Ukhangela yonke into ongaqhelanga kuyibona ebeleni lakho, ubuhlungu, yonke nje into engaqhelekanga ebeleni lakho. Yile nto siyikhangela xa sisenza i-breast examination. And i-breast examination yenziwa nyanga nenyanga. So namhlanje ndiza kubonisa uba ungayenza njani ekhaya. Xa usenza i-breast examination kukho ii-stages ezi-2 ozenzayo, amanqanaba amabini oqala ngawo. Okokuqala uqala ngenqanaba lokuqala ukujonga, uyalijonga nje ibele lakho, which is observation ngesilungu. Then okwesibini uyalixilonga, ulibambe, ulive uba akho nto uzivayo, akho nto ziphumayo, akubuhlunganga nolibamba, which is examination yebele. Usebenzisa ke ngoku sort of touching, usebenzisa izandla zakho. So i-breast cancer xa usenza yona, usenza examination, i-breast examination xa uyenza, which is ukuxilonga ibele lakho, uba nesipili, ubeka isipili apha phambi kwakho. Then awunxibi wambaze, akukho nebhodi leyo, there's no bra. Then njengoba ume phambi kwesipili nje uyama ujonge amabele wakho, arayithi, akho nto anayo, awadumbanga, akho shape, akuboni nto zibomvu, akho nto ingathi ziyaphuma kwiingono zakho. Then emva koko ubeke izandla zakho esinqeni, ujike ujonge icala eli lebele lakho, ujonge kwa the same thing esibesizijonga uba akho nto uyibonayo engaqhelekanga, akho bomvu, akumfencini nepoli yakho na. Nakweli cala wenza indlela, ujonga ngendlela efanayo. Then ugqiba kwakho ke ngoku uye ugobe. Ugobela ntoni? Sifuna ukuba xa ugobile awanzimanga, awabuhlungwanga amabele wakho. So xa ugobile azawujinga amabele, kulapho uzawuva khona uba zikhona into ezingaqhelekanga ozivayo. So uyagoba, so umamele into yoba akho nto uyivayo, akho buhlungu. Xa uwajongile iingono zakho akho nto iphumayo nakuzo. Then ube ugqibile ukujonga with this observation, usebenzisa amehlo wakho ujonga ibele lakho. Now siza ke ngoku kule yosebenzisa izandla ukuxilonga, usebenzisa izandla zakho. Xa usebenzisa izandla zakho usebenzisa neminwe mine okanye emithathu. Kuya ngokuba uva comfortable usebenzisa eyiphi na indlela. Then kule minwe yakho